hun lani te hun chal zingin ilena kho welcome borok te hole ki theng devin nisa te hun sakjo gote goledai te hun kaita je gola igamin le damlo na chichom chum te ho punbe devin om jinglain le yum namun chita Pentecost ni mangthei na lai dinga lalpan hulem chang ai pe je thu cha te lalpan ami te kinga ahet sok nop te thu te ho tak lang ki theina lai dinga hunlem chang ai mursak tu pa pathin chungin ke pa thu men la lalengun Pentecost ni chibai kon bukin ai tunia Pentecost ni to ki tu ka pathin thua iwa ki holim khom dingo kaun tel Bible chang a hi le John bung som panga chang som ni pagu pa he John chanchin pha John bung som panga chang som ni pagu ba sim tai ti wale hemale gen pik pa akipat kaun solding thutak thagau chu aun tun phat le keima chanchin ma hi huntak lang din ai hemale gen pik pa akipat kaun solding thutak thagau chu aun tun phat le keima chanchin ma hi huntak lang din ka hi lalpan athu isim tha ku ichan chedin athakin ei mal som pe gen la onau teo tuni Pentecost ni ai to kitonin Pentecost kiti hi Greek paw pata le do ai Hebrai te chun hapta kut atiwa gama sa kut apada hapta sagi zo a mat ai seki jechu dan bung som pagu chang som na khan kichin takin akimun ai echun eilamin le Pentecost ni tuini hin beginning wamang thei kilevan le namun chedin insu ki khopna vel pau sap khomna ailo le je Pentecost ni mang thei dinga namun chedu hi ilangai tu khom dingo hin poi mo ka sakma ma thu point pathum pali pe gen diga he je ga chunje Pentecost ta kisai deu le khabu khat ka vai phei paw ki ji khat Calvary mol hu haw kiti lala thangvung ngin alagen alaji khat kasim doka hoi ka sama ma gama sa kut khan buvui alano Pentecost ni hile bumal ki god bong vai thuma kisim alano ahi tin la kizika je chang bonga chun thoi a hello je thoi chun gilo na ayat sakai vai thum chu pani semin asim seko alit dan chu fit ni le akim asawa fit khat le inchili alin asa dan chu le inchigu velin jechu tempolin alan chikon ai je sangna chu ko chum hung hiding mi him pol ni juda tele gentle ging tu te hizing ma lewle abu kim tak nai pu ti gitlo na to khom ji hi ti suklan na in vai thum hi jegulin thoi alapan saksi kon he abik takin tunin Pentecost iti phal ni somnga ti ni ti kha alahi jesu ahead by lampenin thagau thing tho pi ka omni le thuthung thak ko chu adin ni tin le ilahe se kon he zeni hi ko chum piting ten khen khadin pun san punak san akalar san hi akiwan seko asani chu thagau thing tho et sakhi tin alageno chulazi asanin mei kung ailo le mei et sakai ti le alagen kido chulazi asan mahin pathin umpina et sakai ti he thagau thing tho ki bok thak ni he jingnan le jegoluchun punsan punaksan deilsan ti hin zini chule avan thei chan ak thei chan ala ko jechu thagau thing tho pi ga omni le thagau thing tho et saknan ti hin ko chum pi ting khan khat chan alamang se kon ai je chun je thu ta ki tu gin je a background lam sai de lam chu tampi gen ka go po tu nin ging tu te ho abik taka nung zui te ho
lal jesu nung zui te on bang ti dana thagau thing tho ala chang thiu ala chan be poilovin bangolin asem do ko em maba namin bangolin achalo em ti thu zo hi tunin boi pi kanom zo je chun tunin je thagau thing tho chan thei na dinga ai lo le je pachin thil hi thei na chan thei na dinga hin mima satele ging tu masatele nung zui te on bangolin pan alal dan te oi tunin ko zum te kingin ging tu te kingin I het saw le vakjil thakida kisa thakki dingin lalpa minin ikichilun jega chun tunin thuma sapen dingin e bible le sim tawa je sim zo su thuma sapen dinga poi masapen ding kaun ta lan no choile thagau thing tho dim thei na dinga le thagau in ichungo na aset thei na dingin bangolin pan lak ding ahem ti bangolin pan ilai la se ko em ai lo le bangola pan lak dem ti thuma sapen ka genuma thagau thing tho dim thei na ding le thagau thing thoi ichungo na asep thei na ding hin bangolin kising sadi vem ti thu point masapenin ka genumin nung zui te khale amau pe bilovin ging tu phabek to mizale somni kha Jerusalem pindan chungin ala jing lion jesu kha zigon awa kilaka kilak join jesu taung ki pol khoma jesu kha vanin kal to dingin ala ki sak jing lion ala thuwai thang na kha nang hun thamun tu ding hun gen pi tu ding hun sol ding ka hi ti thuwai thak anei zo khan nung zui te king abol ding ole asep ding o adoi pen chu zigol ka thutim te ahun tun masang sen Jerusalem khu hi alunu se ki win ti kha thuwai thak na masapen pakhat na alane nei zega chun nung zui te le Jekhan jega chun Jerusalem anusi puwa je lalpa thuti mun kha ngak zingin ala khosak naw kha I bible le kisi takin imumin jega chun jesun je athupi na kha athupi kha zui ding khan anung zui te miza le somni te kha ala het sakinai je na hini wa mutalat pen chu nung zui te thumat ding dan ahila je thumat na lama doi chun nangwa ding tim pi thagau thing thu ka change ding leiuti tim pi na kha laki mune tuning ging tu te ho pachin thili theina thagau thing tho ichan theina ding le pachin thili theina mak tamai imat chang theina dingin lalpan engan sina chu bang hem iti chun ama vai thak na thu te mang dingin e doin podo bu bung som pa ko changa le dan bu bungli chang som thum na khan e de chun athu zoble athu thung lama doile ke a dinga go bu la hiu alati nei pachien thu thung le pachien thu tim te athu I ma doi chun I pachina dingin ago bom I di we ti kha jikhan thuma na jiga ham phat na khale alagen kit bokin leng te thor khana bung leng te pakhatna bungni chang somli pathum le thuil pa bungge chang ni na khai ne chun chule rombung som pathum chang khata par changa e de chun thunei te noya thuma ding ti I bible in kitchen tagin ela hil ki din nei jega chun jesu nung zui te jesun athu mang dinga ala doi tel na kha bangzi gem ti kha isui diu poi mo ka sa nei chule isim saw le exodus podo bu bung som ni chang som pani efesa bung gu chang khada chun naw pang te king ala thupi kha chun nu le pa thumang ding ala tikita chule hebrai bung som pani chang kona jacob bungli chang sagina khan christian ten pathin thu man ding ahi ti kha kichin takin e hil chin kita chule john bung som pali chang som pathum chang som ni pathum rom bung kha changa na khan christian ten Krista thu aman ding ahi ti khan kisin takin ahil ki de nei jebep chilovin samuel thor khat na bung som panga chang som ni pani na khan samuelin sul king alagen halmang thilla sangin thumat na lalpan poimo asazoi alati nei jega chun eden gi lona mihim hum pukse na thumat lona ji ka he ila ilal pau jesu krista thumat na jegin ging tu ten hukdam na ichan be puilovin je thumat na khat lalpan ji khazui ding adoya anung jui tere je athu tiam thagau thing tho achan theina ding khan pot lowa athu mang dingin lalpan ji kha avai tha masak pe na he apani na han ibage deile athuai tha masa jerusalem nu se lo ding agena apani na chun Pachin til tim sa ngak jing
amasa kan Jerusalem nu selo ding ati apanina kan pathian thil tim sa khanga jing ding ati nahi je khanga jing ding pathian program pathian hun nga hi chu taksa la thagaw la me mal som na belun lal jesun atim pi na thagaw ching tho kha amu the ne dung Jerusalem nu selo ding pathian thu tim te khanga jing din lalpan anu zuite awai thakine Psalm number somni pasagi chang som pali da chun lalpa hun nga hi chum ham phat na hi alati kida Isaiah bung som tung chang som pagi de chun ama nga jingte chum mi ham pha hi alati kida lalpa program lalpa hun nga zo na hi chu ham phat na hi nei je chun Abraham kha pachin program nga zo lovin Sarah azi pen khai lovin ti Hagar pen kha ama program pachin program nga lovin azi program ta ama in kun program zikin khovelin tu chanin boina atun lo nei je chu naw teo pachin chil pi ki chan the chili theina chan theina ding hin pachin program nga ki poimota se dei ti kha imu nei mika bung sagi chang sagi na chun ginum ta ga lalpa hun nga ding a hi ti lalpan atip na hunte kha nga jing the yu chun tunin iko chom su I society in kon aboina bangje pachin hun pathin program nga zo lo si ko spell security iwa gen lu ne sam bung number somli chang khanna chun lalpa chu nga kham ham dingin I bible in e hili ne je chun naw te ho tuni hin iwa gen pen su ji hun kha ala nga ta je gon nung zui te khan na septe bung ni chang khade chun alengun mun khatin aum khomun ji aum khom na par thagaw thing tho but tha ke na ma achungun thagaw thing to pe ka na pe nu kha lalpa thu pi Jerusalem tai san lo ding le lalpa program nga jingding angan sina tunin ging tu te ho tunin pathian chili theina in sunga in kon sunga ko chom sunga imi mal sunga pathian thili the ke la theina ding le thagaw thing tho na sep na lo pi ta imu theina ding in tu ni hin pathian zai nga zo le im namun teu tai salwa ginum taga palla ding in thuma sa pe ni tunin iwa ki gen jechu Pentecost ni thu cha ding in ama sa pe ni ka genum he apani na ding in thagaw thing tho changte chunga pathian thili theina aum theina ding in athu pi te zom ding ai thagaw thing tho changte chunga pathian thili theina aum theina ding in ilal pau jesu thupik le pathian thupik bangem ti suido kan sui angai na hi jesu nung zui te khale pathian nin angan sina anu se lo bebilovin ama program anga naw bebilovin athupik azuina azom naw khai ne John bung som pali jang som panga khan nangun le he piu le ka thupik te zom in la pathin tunin pathin ingai na I pathin ilung si da ingai na te ho bebilovin athupik te izom na kha thagaw thing thoza la pathin thili the na kilat na ding hi athupik te ngai sak lowa thagaw thing tho ka changi pin thang na dik tak kan hi ti te ading in wang jesu zo le nal ge ni hi ne lalpan adoi pen cho athupik te zom ding ni Exodus bung som ni sang gumna chun keima e he pia kathupik zom te sut kathupik zom te sun chu mal som na chang ni hi alati ki de ne Jesu naw te tu ni Pentecost ni athu cha a igenu thagaw thing tu thili theina matang mai nung zuite ging tu masate chung ala tun theina hi bangji em tele pathin thu ala zomu pathin thu pi te ka ala zom ji gun asun teu ching in mal som na adonga tuni nu naw te ging tu te lagile je chu atun theina ding pathin thu tho thu pi te zom ding apoi mo nai mathai bung som pako chang som pan sagina khan kumtung hinna lalu nok chun ka thu pi te zomin ti alage ni nei je kumtung hinna nei na ding le thu pi te zom apoi mo a zon thor khana bung thum chang som ni pali achun a thu pi zom zo se chu ama ai pathin mi te chun pathin thui zom di apoi mo a je ga chun tun Pentecost ni thagaw thing thu but tha kaw ma nung zui te hang sang tak le ginum tak le nidang law thong pum ala khosak naw lalpan je kha han sana api thina kha athu pi te azom ji ko lalpan achungu ji go thagaw kha but thak pi ke nei John thor khana bunga chang ni pa chang thum na chun pathin cha te pathin thu pi izop di wa hi tunin mal somai ni doisia
thagau thil ping la idoya ai lo la chili theina pachin chili theina mak tak mai le idoya hin la athu pi te zom zolo din mun te chung chun lalpan bang tik lai la chili theina sulang ngai ngai lo ding ane gintu masate ai lo le bible sung mi thing tho te da chun lalpa thu ala zom tak tak te lalpan amau so alamang chan thilo pi tak tak ala se mane nung zui te la som pani babilon khovel pumpi ala lum le to nei azik chu pathin thu ama asar pau thu ala zom ji ji gol chan tu ne he ti chu apani nan ewa genu he unau te ho ki ngai toi tinu tunin pathin chili theina la idoi boko thagau thil pe changlai chang bu boko hila pathin thu ila zom lo ji gol chan vo ine lo chun ki ngai to thak ki ding tunin pentecost nin ki ngai to thak ki din lalpa me ni ki chi lo dai apa thum tin da dingin thagau thing tho ziga chili theina chang te mo bu na thagau thing tho ziga chili theina chang te mo bu na pentecost ni a thagau thing tho ki but tha ka ala chang te o zo sin amo pu na alangai thu pi pe no kha bang ai em iti echun khovela lalpa lo pina sukdim ai na he thagawin adoi pen alai ne jechu ki simna bubung sompali chang somni pakhat le habaku bungni chang sompali khoi re chun je khovel pumpin lalpa lo pina su sukdim ai theina dingin gintu te mo pu nai pi jechu thagaw thing tho achang te le thagaw thil pi chang te le pathin chili theina chang te zau se imo pu na wa hi ti kha iwa genu man he je bana chun khovel mi te mit hi wak ding thima ki pat wak puilu ding le setan chili thena ki pat pachin lama pui ding gilona ngai da mahuni hi aki he to ginnas asuk thin a hi na diule pachin golu te I theina dingun thagau thing tho zega chili thena chang tu te imo puk naw chu khovel mi te mit hi wak ding le thima ki par wak puilu ding setan chili thena par pachin lama hun puilu ding igilona te ngai da mahi ki he da ginna suk thin thona changning le pachin golo ding te I na dingon tunin na sataka je thagau thil pik changte la thagau chang tu te je pentecost ni nung zui te ala chan na ji khon ji gol mo pu na la gun tu ging tu te le lalpan mo pu na ap ka hi di kha iwa gen mo he nangin bang mo pu na na la lalpan adoi chu lalpa ase bak sem dinga adoi be bilovin amo pona aki heto asep di lalpan aladoya jekchun thagau thing thong ki but thang ni khan adoi lokte ai lo le ma jegola pachin thu tang ko pingam lo te na tang ko pi tawa ama un thagau thing thong achan teu kha amu teu a het teu kha im lovin meeting again sono sola pada mi te hun puilu din zeni khan lalpa mal somna chan dan teu akimun he Jika iwa genu mane pathin lo pi na dinga lung thim mun khat pu ding lalpan adoi nai thagau thing tho zega chili thena chang ning mo pu na nei te chun pathin lo pi na khovel pum pi suk landing lalpan adoya khovel mit wa lo te wak na ding le khochim la gaum te wak hum pulud setan chili thena te suk mang ding le gilo hi ke chin ngai da mai ke china lo ten ke china nei ding le ginna ji ga suk china pathin go chang te hi ding pe bloin pathin lo pi na dinga lung thim mun khat puwa din khom ni kha lalpan al de ne ye chun na sep te bung kha chang som pali kha e dai chun ji kha ke chi taket akim monai ye chun naw te tu ni hin lalpan pentecost nia e hil nok pen chu ji thagau thing tho chang ta la hi chun thagau thil pi chang ta lai chun pachin thili thena chang ta lai chun tunin zigula mo pu na te lalpan engan sina hi ki het mo sakin lo din lalpan ni ki chelu ne atop na dingin point na top na dingin thagau thing tho zala pachin thili thena chang ko chum te chu ahin danu le anasep danun asulangin ai welgan kiding katin thagau thing tho zala pathin thili thena chang ko chum te chu ahin danu le anasep danun asulangi nai tunin ko chum lalpan adin do ko chum te o hi je thagau thing tho pentecost ni adin do ko chum I ta kwai chun tunin
ihin danu le ina sep danu hin bangul din mun ihi danu asuklat apoi mo nahi ging tu masate ho Pentecost ni Peterin thugen na te ho thil chum tan la na na ne jing lion ahin danu asulang nahi je ahin danu asuklat now thu te chu aban banin point ngen katin apakhat na dingin ako chum te chu hindan le asep dan asuklan na chu apakhat na in kizil til na le thuhil na te ngai kho ko chu ahung hi bin ai I know like kizil jing ko chu na septe bung ni chang somli pakhate re chun jegola thagau thing tho ala chang tawa hugdam na thule ala tang ko pi tawa jegola kihil na chum te ala tang ko pi be bilovin je kizil til na le thuhil na te khang ngai khong na aneyo nichengin kizil na ala ne jingo jeni mai mi sang thum le zal som ni sol chang te thuhil na te hi ki thu khomin ala ngai khom ne je chu aga in ko chum kiti hi learning church sapte na la ti wa yechu akizil jing ko chu kizil tin na le thuhil na te a pan la jing ngai kho jing ko chu hi na vem ti tunin apoi mo pen he thagau thing tho le changmai thing na la ai no la pathian thil pi le changmai na la hi la ko chu ma kizil tin na dik le kizil tin la pha hi lalpan je so adoi ging tu ma sate le ji kizil tin dik na ma sa ai je tunin lalpan amal soma zeni mai chun mi sang thum wal pathin keng bulin angun e apani nain iba geno penchu kisom dol to na ko chu ala hi nei jigola thagau thing tho ala changa thagau thing tho zala pathin thili thena ala chang ko chum khachu kisom dol to na ko chum ala hi nei unaw te tuni I ko chum te wi kisom dol to na ko chum ai nei haule vai pilengol thu umlovin happy na in akisom dol to na ko chum a hi ding apoi mo nei na septe bung ni chang somli palina akhan aki somdol tu danu I Bible in kichin tagin ai mo nai tunin ging tu te ko chum te ka I te hi khovela jing lai ko chum te hi ki somdol tu na ko chum hi am ai lo la mi how mi vai ki khen na ko chum hi am ai lo la mi pil mi thim ki khen na ko chum hi am jigul din mun ko chum ai chun ko chum dik hi lo ding he ko chum dik takiti chu a haw a vai khen chum nei lovin khan le khat ki somdol tu na ko chum chu ko chum hing ko chum dik Pentecost ni ko chum dik ta khatunin jigul ko chum chu hi lo chun lalpa lung dam nai lo ding ai ye chun la ko chum bangol he I ko chum bangol he ti hi poi mo ka sama ma nei je ba na chun ana sep danu le chula hin dan asuk la na pathum na chun ko chum ma sate ging tu ma sate chu ging tu thagau thing tho thili theina changten khen chum anei puwa phung le chang le akhen puwa kilung sin na le ki khom tu nan vai a ho me nei tunin I ko chum te oi phung le chang ki khen na ko chum am gam ta jiga chun tunin la ko chum chu pachin thagau thing tho pi gai chun jigul chum lo ding ai na septe bung ni chang somli pangana khan ko ma khen chu ma nei puwa apil abai bepti hiloin phung le chang thun le aboi puwa vom le kan thun le again puwa pil lo thun le again po jigul khan pathin thili theina achan na teu kha kilung tu tagin ki vai khom na ko chum ale ne tunin igama I ko chum te jigul ko chum ai ne I ko chum thagau lam thu ipitin lo he naw cho hi chun election valley hung ne yo ko chum in ji hun tak chu le nang phung kei phung ti khan ging do kilele argugin ilane pen ji choi jigul hi ve inei nak lai chun tunin Pentecost ni ko chum dik tak ki pu kha phanai lo jikin ki ngai tu thak ma ding ko chum mi te ho zo se lalpa min ni ki chinu ne apali na dinga chun pachin big na ho khom na lungthim tak sale tha le zunga pang khom ko chum a hi vi nei pachin big na lamin pachin big khom nan ahun amang khomu vai thum phelna le pau sap na ten akipilu zungo chule lungthim ki pak tagin pathin a choi hoi se kun ei je chuna septe bung ni chang somli pani le somli pogu khan ki chin dai tuni I ko chu mu chu pachin bi khom na ko chu mai ne
pathian di tak lung thim puwa pathian bi khomna ko chum dik tak ai ne ging tu masate wan Pentecost ni ala kitum no ko chum ten khan wang chu pathian bi ho khomna kha lung thim tak sa tha le jung pang khomin ko chum ala nei se ko je khan alung thim ki pa takin pathian ho khomna ala nei ne tu ni naw thio I ko chum bango le la ko chum bango le tu ni ki ngai tu thaki tino je thu adinga chun atop na chun pathian thu tang ko pi ko chum a hi ding a hi ne pathian thu tang ko pi ko chum na septe bung ni chang somli pasagi khan ni sinin lalpan alakun hukdam na ding te chu abelap zel tai ding tu ki belap zel ti chu thil het teo athagau chan teo achang nai lo te adinga hilson le hun puilut kha na se pi penin anei nei tunin Pentecost ni thagau thing thong ki bun tha Peter 10 thu lage no mi sang thum wal Jesu keng bulin ahun na teu thu I muwa zigolo chin iko chomin le kumbang zadem Pentecost ilamang tawa aila zi Pentecost mang tu ti hoju thagau thing thu chang te wan danglam na bik anei gole tunin iko chom su le danglam na bik inei na ve zigol ko chom te wang chu pathin thu tang ko pi a ding det ko chu mai sigun thil dan tam pi boy pi du male zi ti o sang chun lo pi pel le poi mo sak pen su pathin thu tang ko pi a hello lai te het sak dingin ji kha ala boy pi ne jega chin I Bible in na septe bung ni chang song li pasagi in ni sinin lalpan alla kun hukdam na ding te chu abela pi zeli nahi tunin ging tu nang leke iko chum akibelap zel ne thagaulam muthim laga teo zo se akibelap zel na eve ai lo le ki vai hom na tewa pasan thagau mang thai te puilu na ding vai hom na atam na em ai lo le so thule la apathin thu kizil til na dik tak le pathin thu ei pui kham theina kizil til na muna hina em khale khat ki somdol to na muna hina em ai lo la thagau thing thu isan na te phung le chang ki khen na lowa khen tum ne lowa kilungol taka khom na wan em pachini bi khom na ki pak taka pachini bi khom na muna hina em ti kha I poi mo taka ingai tu di poi mo ka sani je chui thagau thing thu zala pathin thili theina chang ko chum te chu ahin danu le anasep danun asulang inai tunin ei ko chum bangti je chu naw teo Pentecost nia mu theina dinga nung zuiten bangolin panalawe ala mu zowin bangolin panalawe thagau thing tho achan theina dingun pathin thagau thing tho achungo na sep theina dinga khan anasep dan te panalak dan te ho edation tunin nang lezi guluchun panla dingin lalpa mini kichila pathin thili theina mak tak mai achan teo kha pachi lopi na dingin amango jebep chui loin thagau thing tho changte chunga pathin thili theina theina dinga khan athu pe ke azop dan te imuwa thagau thing tho thili theina changte amo pu dan te le tam pi le ge no atom na e ge na chu thagau thing tho zala pathin thili theina chang ko chum te chu ahin dan le anasep dan asulang ahi tunin iko chomi ihin dan inasep danin thagau thing tho changte hindan isuk la lowai chun hamsi na wangsi na ding ai ti chu e wa ge no mai je chun jigul achang thei ding in Pentecost ni ki ngai tu thakitin lalpa thagau thing tho mapuina changin ihin dan teu danglam taka sim thakin lalpa doi gul zong taka khosa thei ding in Pentecost ni thu cha ingai thak teu zo se elenga din lalpan athu emal sompi